Yɔr Atem yɔn thɛɛr kɔc ëbën. An piɔ̈ɔ̈th Ajöŋkur. An piɔ̈ɔ̈th Ajöŋkur. Thɔn Ajöŋkur thɔn. Yen piɔ̈ɔ̈th arëët. Miɔr Atem yɔn wedhie kɔc, I am very sorry. Pun acï tuɔ̈i. Cɔl Jila Lun Amuɔ̈r. Miɔr Atem yɔn. Miɔr Atem yɔn. Atem yɔn thɛɛr miɔr, ke caŋ yïn kɔc. I'm very sorry. Raan nɔŋ miɔr, miɔr Atem yɔn kɔc ëbën. Raan miɔr Atem yɔn kënë. Cɔl Jaŋ Panyuɔ̈n. Raan Atem miɔr yɔn kënë cïn nɔm dut thil. Jaŋ Panyuɔ̈n. Wɔ tɔ̈ Kubra la kɔc daai. Malec, telepun acï guɔ lɛth. Aya kɔl ë jënë. Ke miɔɔr kënë. Ë miɔɔr Makuc thɔn athil. Wek kɔc daai diɛk luel ciëër. Diɛk luel ciëër wek kɔc daai, telepun acï tuɔ̈i nhial ku kɔc tɛm. We try by all means bï pun bï lui. Wek kɔc daai, na ye clear, ë dhiɛc ke luɛl ke, ku na alë ba share. Kɔc juëc juëc daai, ke wek. Ë wun cɔl Kubut Alada. Tɔ̈ Bor thïn ke juëc arëët, acïn kɔc tök cieŋ en. Palɛ atɔ̈ thïn, Gal atɔ̈ thïn, Icak atɔ̈ thïn, cɔl Palɛ atɔ̈ thïn. Okay. Aduɔt wala aduɔt, shukran. Ë pan Bor wën atɔ̈ thïn. Thank you, dɔ. Wën ya call behind the camera. Nyan Bul Yɔl arëët. Duɔt ma luɛth, aduɔt, luɔi enjoy, ku luɔi kë ciëër. Luɔi kë ciëër, Bul thiaŋ arëët, Yɔl Atem Yɔl thɛɛr. Yɔl Atem Yɔl. Yɔl Atem Yɔl, na wei video ni, ajit kɔtɛ, the last part of it. Cïn Yɔl Atem Yɔl thïn. Ë Bul aye rɔm miɔɔr abï nɔm miɔɔr gut. Wek abï jam nɔm ënë. Kën guɔ ŋeŋ la cien. Thiaŋ ëmɛn nyïïr aa caŋ ën abɔ̈ wei. Ë nɔm nïm ke ŋuan arɔ̈ tënë wunë. Thank you, kɔc ë ciëër ke. Ee ke loi ciëër, ku kɔc juëc yök. Ke miɔɔr cï gur kënë. Ke miɔɔr cï gur kënë kɔc daai. Ë gur miɔɔr, ë tem yɔl. Cie bɛ gur kë thɛɛr ɣɔn, ë gur piɔ̈u. Ë ja tem yɔl ke nyïï, ë ja gur miɔɔr. Ë thou man miɔɔr Mamer. Miɔɔr Mamer ë thou. Man abɛ cɔl Agun Mamer. Ku raan cɔl Makuën, Makuën Dhiëth. Miɔɔr tem yɔl thɛɛr. Ku miɔɔr ë bɛ̈n nɔ̈k. Ke raan miɔɔr nɔ̈k ënë. Anɔŋ miɔɔr cɔl Ajaŋ Pac. Cä röm duut thïn. Ka Ajaŋ Pac ŋoŋ cä röm duut thïn panga miɔɔr keu yɔl thɛɛr. Ë guny yɔl. Miɔɔr tem yɔl ku jɔ miɔɔr cï gur. Mamer nhiac caŋ ŋïn cï tem yɔl. Yen ke gun ë ja bɛ̈n kënë miɔɔr cï bɛ gutë. Bariɔ̈k. Welcome. Jalo ke bo leŋ ke jaŋ ŋïn de thiaŋ cak kuc ke ya wa jaŋ ŋïn. Brown Mony Chol Alier. Thank you. Happy Merry Christmas to you, Chol Alier. Japan ë mai piny në, leŋ Japan. Kën nhiëër aguɛl ë nhiëër nyin. Japan leŋ. Awär nyi cak ke. Nyi cak, nyi cak ke tuɔl. Anyi cak atɔ̈ kën wɔ kɔ̈t daai ëbën. Nyi cak ke bul bɛ̈i. Bul thiaŋ arëët. Ayen Mony Tooc akɔɔr ba share video. Kɔc juëc bï daai. Wɔ tɔ̈ de cɔl Kubur Talata. Ë bul bï nɛɛr arëët yic. Anïm ke rou bac kakë. Ë nɔm nyï cak ku nɔm guɛl ë ke diɛɛr, ku nɔm nïm ka kïn guɔ bɛ̈n. Aywa. Waŋ adï. Garaŋ Agulɔc. Happy Merry Christmas to you also. Garaŋ Agulɔc. My old guy. Garaŋ Agulɔc kɔc wär këde ciɛɛr ka. Dai dɔ̈ɔ̈r. Na ŋic network rac ke wek, I'm very sorry for that. Ku piath buk looi ya. Nyïïr atuɔl wek. Leŋ Jathiaŋ. Jamat dai dɔ̈ɔ̈r ëdë. Jaŋ Magɔŋ Aliɛthor. Wɔ tɔ̈ de cɔl Kubur Talata. Ë ka diɛɛr leŋ thïn. Raan ë cɔl Jaŋ Pany Ŋɔŋ acïn miɔɔr Makur ë dhïth. Makur ë ŋin gɔɔr ëköl. Cä tem yɔl ëmënë. Cïn miɔɔr Mamer ë gur. Ë wun cɔl Kubur Talata. Naŋ nïm ke ŋuan. Nɔm Guɛlɛi. Nɔm Nyïjaak. Nɔm Këroi. Nɔm Awan. Agut Gal atɔ̈. Palek atɔ̈ yadë, nɔm Palek atɔ̈ yadë. So kɔc ke dhiɛl kɔc ëbɛ̈n, anïm ke rou abɛ̈n. Nïm Këroi ku nɔm Nyïjaak abɛ̈n. Jak Guɛl aka diɛɛr put ënë. Leŋ thiäŋ arëët. Nɔm dɛ̈ ke bɔ̈ dï, bï jäŋ ënë nɔm ke bɔ̈ dï. Miɔɔr Mamer ë gur thɛɛr, ë tem yɔl. Gun ë modern gut. Acïn miɔɔr bɛ gut yic bï thou. Ë tem yɔl abac. Yen Jaŋ Magɔ̈k yɔ rikat ba lɛ̈k keek ëbɛ̈n, kɔc diɛɛr ke. Kec da group, dai dɔ̈ɔ̈r Nimule. Thank you, Kec Peter Group. Wärkë Awan Atuɔl, cɔl Awan Luɔl ëbɛ̈n. Awan Luɔl ke bɛ̈n kɔ̈t aa dhiɛ. Awan Luɔl nɔm jɔ Atuɔl. Awan Luɔl ke bɛ̈n. Cɔl Awan Luɔl. Ë cɔl Awan ka bɛ̈n Bulic. Awor miëth wok kɔc daai ke kɔc lilë. Ɣɔk anɛ cɔk ke kɔɔr thɛɛi piny. Akɔc diäk ak nïm jam kur. Aca wan ke dhial, lakin awan diäŋ rɔt ënë. Thank you, Bic, Bic. Ayïn ŋa? Eh? Latuko, oi Latuko. Ŋa wai Latuko ino kɔc daai dhiɛ. Akec Peter. Ee yen piɛth arëët Jaŋ Magɔ̈k, miɔɔr abä nyuɔ̈th yïn. Oh, Guɛlɛi. Ë cɔl Mathuɔɔr, ɣɔc Latuko. Tɔ̈ tënë. Yen ke tik de tääu thok. Alo, jɛ raan math ba tuŋ nhial. Raan math ba tuŋ nhial. Ë math thur ayiɛl ke kɔc daai. Atɔ̈. Atɔ̈ gɔ̈k ke jënë. Ɛn kɔn miɔɔr nyuɔɔth, miɔɔr akɔɔr, miɔɔr akɔɔr tënë. Ee yen Jaŋ Magɔ̈k ala miɔɔr ala bɛ̈ɛ̈i, ɛn bï miɔɔr. Ŋë raan nɔŋ miɔɔr kënë. Cɔl Jaŋ Panyŋɔ̈ŋ. Puɔ̈ny miɔɔr kadï amony. Kɔcda bï kɔcda. Wël nɔm, wël nɔm ai. Nya yuɛl ai. Ai cɔl miɔɔr Makuur wek kɔc daai wedhie. Yen ke miɔɔr kënë. Yen ke miɔɔr cï dhiëth kënë ku jɔ tem yɔl go miɔɔr jɔ nɔm miɔɔr ma meti tem yɔl. Yen Jaŋ Magɔ̈k I hope miɔɔr jɔ dhiɛl ŋin. Pɛl kɔ̈u da, pɛl kɔ̈u. Yen ke miɔɔr kënë akal ke dhiëth. Ke tem yɔl nhiɛ, ku jɔ bul jɔ diëër. So, miɔɔr cï guur ke kënë aba nyuɔ̈th wek. Yen ke miɔɔr cï guur kënë, ma mere. Ee, ya tem yɔl, ee modern ŋadï kënë, ee tem yɔl aba cie bɛ guur piɔ̈u. Din Mathuɔr Ayɛl ke tääu din dït Kolnyaŋ Payam. Mathuɔr lom kuei. Din Mathuɔr ke tääu. Ee yen bɛ̈ny wudï ë miɔɔr piɛth arëët. Aka cieŋ ë wut ë kiɛɛr ke nïïm. Aka cieŋ ë wut ë ke. Ɣɛn ë dhuɔ̈n ë koth tuŋö. Col Agany Dut akɔɔr wek de ciɛɛr Bor Cultural Nasir. Akɔɔr wek ciɛɛr Global Wrestling Network. Ee bul dhëŋ, bul miɔɔr cï dhïth. Cïn adɔŋ gur. Bä Bäk nyuɔ̈th nyïïr cieŋ akït tënë. Nyïïr tɔ̈ ŋic tënë. Nyïïr atɔ̈. Cɔl Nyaŋ, Nyaŋ Matiɔm Deŋ. Nyaŋ Matiɔm Deŋ mɛnh ita. Cɔl Mathuɔl. Yïn biɔɔth kënë. Cäŋ Agɔɔt, daai dɔ̈ɔ̈r. Num deri take. Kingdom of credit. Kun ë bɛ lɛth kɔc daai mal.